Келесі аптада көретіндеріңіз. Қатысушылар қазақ ұлтының зергерлік бұйымдарының атауын қаншалықты біледі. Фитнес залында шыдамды да шымыр жұпты байқап көрейік. Ене мен келін ұлттық киім түрлерін ажырата ала ма? Ал заманауи зумба биін қалай билер екен? Сайыскерлер ет мүшелеп, ішек қарын тазалауға дайын ба? Суретке түсіру оңай, ал көркем портрет салуда келіндер қаншалықты епті? Ал ақтық сынның жеңімпазы болуға кім лайық? Бірге анықтайық. Ұлттық арнада «Ене мен келін» бағдарламасы. Жіберіп алмаңыздар.